how are you? And I hope your Ramadan is really good. Once again, Mama's here with new recipe. Maybe some of the recipe you already know, some is new. So I'm gonna make a couple of recipes today. One, chicken fried rice, but a little bit different way, which I already post. But because I'm making shashlik, so chicken fried rice is important for that, and chicken shashlik is new for you people. I'm also making my chicken vegetable chow, which is new for you people as well. Fried chicken rice with a little bit different way, and as well as the chicken shashlik. So let's begin. So first, for my fried rice, I'm gonna show you what ingredients I got. I boiled 2 cup rice in my cooker, which is here. In boiled rice, I put salt, little bit zira, 1 cube of stock, chicken stock, and I'm gonna cook that fully 100% in my cooker. Okay? That's Urdu क्यों है? ऐसे English क्यों? Oh. So सबसे पहले मेरी फ्राइड राइस की रेसिपी आपको बता दूं. उसके लिए मुझे ऑनियन चाहिए, चिकन चाहिए छोटे ऐसे डाइस किए हुए, और मैंने 3 एग लिए हैं ऐसे ब्लेंड किए हुए, और मैंने वेजिटेबल लिए 1 पेपर, मैंने हाफ अ ग्रीन पेपर लिया है, हाफ अ येलो पेपर लिया है, हाफ रेड, एंड 1 कप पीस ली है, 2 कैरेट्स लिए हैं, और ऑनियन है. मुझे नहीं पता कि मैं अभी कितने ऑनियन यूज़ करूँगी. चिकन है, मसाले हैं, और मेरा सॉल्ट है, मेरे एग हैं. सबसे पहले तो मैं अपना, और मेरे चावल बन रहे हैं. मैंने चावल में बॉईल करने के लिए रख दिए हैं, जिसमें मैंने लेमन डाल दिया है. मैंने 2 कप चावल में मैंने 3 कप पानी डाल के 1 चमचा मैंने ज़ीरा डाल दिया है, 1 चमचा मैंने उसमें नमक डाल दिया है, स्मॉल स्पून, और मैंने उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है, और 1 चिकन का स्टॉक डाल दिया है. तो ये मेरी चिकन बॉईल हो रहे हैं, वो इस कुकर में बॉईल हो रहे हैं, और इधर मैं फ्राइड राइस का सामान बना रही हूँ. तो लेट्स बिगिन. Mum's just giving you a quick recipe about how she made her white rice. She's already told you the ingredients that she's got. So with the white rice, as usual, she's got how many cups of white rice? 2 cups of white basmati rice. Basmati rice in how many cups of water? 3 cups of water. 3 cups of water. And zira. 1 spoon zira, half a lemon juice, 1 spoon salt. बस ये मैंने डाल दिए, and 1 chicken stock, and I put it in my slow cooker to cook it 100%. Now I'm gonna make my masala for my अब मैं बनाऊंगी अपने फ्राइड राइस का मसाला मैं बनाऊंगी. So we're just gonna make the masala for the fried rice. Yeah. इसमें आपने बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल वो डालना है, नमक. Just put very slight amount of salt in there. Because राइस में भी नमक है हमारा, और अभी वेजिटेबल में भी नमक आएगा, तो फिर सही नहीं होता फिर. Because you're going to have salt in the rice as well, so that's why you don't need a lot of salt in the masala. And make sure कि अपने एग को आप स्टेर करते जाएं, क्योंकि अगर आप ये नहीं करेंगे तो इसमें बहुत ज़्यादा गुठलियाँ बन जाती हैं, या ऐसा फ्लैट सा ऑमलेट की तरह फ्लैट बन जाते हैं. हमें बिल्कुल स्क्रम्बल एग की तरह ये बनाना है. So make sure that you keep stirring the egg properly to make a scrambled egg consistency. और अब इस पे मैं थोड़ा सा ब्लैक पेपर भी डाल दूँगी. Just add a bit of black pepper onto it. इसमें ये ख्याल रहे कि हमने सिर्फ एक ही पैन यूज करना है इसके लिए. So just make sure that you're using just 1 pan for the masala. For the masala or the rice as well? For the rice ingredients. For the fried rice ingredients. ये वही बाउल है जिसमें मैंने इसको विस्क किया था. Just put it. मैंने डाल दिया है
put the egg, scrambled egg back into the bowl where you mix the egg in. Yeah, so we save the dishes as well. Yeah. Otherwise the dishwasher is gonna be full. अभी मैं थोड़ा सा oil डाल दूँगी again. Just add a little bit of oil in the pan. Very little. Make sure Very very little. little oil, okay? And I will put. Melia, I want to show you something. I just put a little. Yeah, carry on. Sorry. Yeah, I just put a little bit garlic. Come out. That's all the way. मैंने थोड़ा सा गार्लिक डाल दिया, थोड़ा सा जिंजर डाल दिया। इसको थोड़ा सा ब्राउन कर दूंगी ताकि अच्छी सी स्मेल आ जाए। और ये मैंने जो डाइस किए थे, Obviously, in a bit of oil that she's put a bit of garlic in there, right? Ginger as well. So ginger and garlic, and then she's put how much chicken breast have you put in? just one small size of chicken breast for 2 cups. Yeah. For 2 cup rice. अभी इसके ऊपर भी मैं थोड़ा सा नमक डाल दूंगी, ज़्यादा नमक नहीं, बिल्कुल थोड़ा सा नमक डाल दूंगी। Just add a little bit of salt on, but make sure it's very little. Very little नमक। और इसके ऊपर भी मैं थोड़ा सा ब्लैक पेपर डाल दूंगी। ये मैं थोड़ी सी डिफरेंट तरीके से बना रही हूँ। पहले वाले मैंने फ्राइड राइस डिफरेंट बनाए थे, ये मैं डिफरेंट बना रही हूँ। So this is a bit of a different technique to the other fried rice that she's made in a previous recipe. पाँच मिनट के लिए इसको तेज आंच पे पका लें। So for 5 minutes, cook the chicken breast for on high flame, on high heat. Okay. Now 5 minutes is done. अच्छा अभी 5 मिनट हो गए हैं। मुझे नाफिया याद दिलाती है कि मैंने उर्दू में बात करनी है और नाफिया ने इंग्लिश में। Yeah, so mom was just saying I'm keep reminding her that she has to talk in Urdu and I have to talk in English. और अब इसमें मैं अपना जो मैंने वेजिटेबल काटे थे वो डाल दूँगी। So all the vegetables that you've cut up, just place that in the pan after separating the chicken into a separate bowl. Do you know, it's more difficult for me, I think, translating from Urdu to English because you understand the Urdu of it. Oh, I think so that's why, yeah, so I feel like maybe that's why you find it a little bit easier. Okay. So अभी मेरे वेजिटेबल हो रहे हैं, इस पे भी थोड़ा सा नमक डाल दे, ज़्यादा नमक नहीं डालना, थोड़ा सा सिर्फ कि वो फ्लेवर आ जाए। So again, just add a little bit of salt, make sure it's a little bit. और इसको हम फ्राई, ये 10 मिनट का काम भी नहीं है, बहुत आसान काम है। It's quite quick and easy, very fast, it's literally 10 Very minutes. fast, yeah. अगर आप फ्राइड राइस बनाएंगे तो इंशाल्लाह 20 मिनट में आपके ये पूरे फ्राइड राइस बन जाएंगे। So the whole fried rice is literally a 20 minutes process. मेरे पास कैबेज नहीं था, कैबेज भी बहुत नाइस लगता है और कैरेट भी बहुत नाइस लगता है, पर मेरे पास कैरेट और कैबेज नहीं था, तो आप प्लीज़ उसका भी इस्तेमाल करें क्योंकि उनका बहुत मज़ा होता है। So if you've got cabbage as well, so mum didn't have any cabbage. Just a little. We didn't have any cabbage at home, so mum hasn't used the cabbage. But if you've got cabbage at home, make sure you use that in the cut up. But if you've got cabbage, make sure that you use the cabbage in the salad, the vegetables as well, because it adds that extra crunch and taste to it. And add some black pepper into your vegetables. Go on, carry on. मैं अपने स्टिर फ्राई जो मैं चौमे के लिए तैयार किए हुए हैं मैंने धोया है और अब इससे मैं थोड़े से स्टील कर लूँगी, मैं इससे थोड़े से चुरा लूँगी, स्टील कर लूँगी, चुरा लूँगी। Yeah. So the stir fry. कैबेज और ये स्टील कर लिया। Oh, right, okay. So she's just nicked a bit of the cabbage and the other vegetables from the stir fry that she's using for the stir fry. Oh, Lord, this woman don't shut up, man. This woman don't, she ain't quiet, man. Okay. God damn it. She hires a
later, and then in the middle she starts again. Okay, baby. Okay. That's it. चलो बोलो. Oh, आप क्या बोलूं? आप बोलो ना. You know what? आप इंग्लिश में बोलो, मैं उर्दू में बोलूंगी. मैं उर्दू में बोलूंगी और आप इंग्लिश में बोलो. मैं उर्दू में बोलूंगी, आप इंग्लिश में बोलो. चलो, हो गया. ये बहुत बता दो कि कहाँ से चुरा लिया. So she stole the goddamn cabbage from the stir fry that she's using for the chow mein. Yeah. So me and Mama had a little fight yesterday. Oh my God. And do you know what she did? Do you know that little grinder that she's got in every video? Yeah. The poor grinder literally died yesterday because It wasn't a fight even. do you know what? wasn't a She threw the, I think we got Nazar. She Yeah. threw the grinder onto the floor. And then my dad came in today and she's like, Khana, can you fix this? She calls my dad Khana, right? So she's like, Khana, can you fix this? And then I'm like, she's like, oh, mana ughar zedo, meaning it fell from my hand. I'm like, ughar zedo? Ughar zedo? Yeah, ma matko. Yeah, oh, she's like, yeah, okay, fine, I broke No, it. the thing, it was, you know, why would the fight happen? Let me explain you why the fight happened. The fight was, you know, all the little kids was scaring Harim, and I shout to Nafia. I say, you should look after her. Why they bullying her? Not bullying her, but they were like making fun. They were like saying, like that kind of stuff. And she was so scared. Yeah. I thought she's gonna die. There's a lot of incidents that have happened where Yeah. kids have, you know. Okay, so इसको भी मैं अभी डाल दूंगी. देखिए मैं अपने पैन गंदे नहीं कर रही हूँ. जिस पैन में रखा था उसी पैन में डालते जा रही हूँ. Did you get your present? Look at a charity book. Wow. Wow. Now look what I did with it. Okay. अभी मेरे राइस भी तैयार है. मेरा फ्राइड चिकन भी तैयार है. मेरा फ्राइड एग भी तैयार है. मेरे फ्राइड वेजिटेबल भी तैयार है. अब क्या किया जाए? मार दिया So जाए? mum's put the fried vegetables into a separate bowl. So as you can see, the three components of the fried rice, she's fried them separately and then put them in three separate bowls, as you can see. And why is that? Just so that it's for convenience, right? Yeah, because Yeah. I didn't dirty so many dishes, Yeah. so I mixed the egg in the. मैंने जिस egg bowl में mix किया उसी में डाल दिया, जिसमें chicken था उसी में डाल दिया, जिसमें vegetable थे उसी में डाल दी. अब मैंने 3 स्पून ऑयल ले लिया. 3 स्पून ऑयल ले लिया और अब आप मेरा कमाल देखें. मेरा कमाल देखे साथ में मेरा जमाल भी. So what she said was, I've put 3 spoons of oil in the pan and now you can see my magic. Okay, so little bit मैंने डाल दिया, just like a half a teaspoon, no much, क्योंकि हमने already डाला हुआ है. So because we've already put some ginger in before and some garlic, just put half Yeah. a teaspoon in. Okay, और अब मैं अपना 1 टीस्पून गार्लिक भी डाल दिया. अब मैं इसको अच्छी तरह से ब्राउन कर दूंगी. मैंने लिटरली ये स्पून भर के 2 स्पून मैंने ऑयल डाला है, ज्यादा नहीं डाला. और अब ये देखिए, अच्छा ये मेरा जब ब्राउन हो जाएगा इसको अच्छी तरह से ब्राउन कर दें. नाफिया, you missing? Okay, so like any kind of thing at the beginning, so what she's done is put 3 spoons of oil and then add half a teaspoon of ginger and then 1 spoon of garlic and just fry until it goes brown. Yeah. और अभी मैं सबसे पहले अपना चिकन डाल दूँगी. So the first step is place your chicken, put your chicken in the oil. और इसको मैं दोबारा से, पहले मैंने 5 मिनट फ्राई किया था, अब मैं फिर 2-3 मिनट इसको फ्राई कर दूंगी. पर इस दफा मैं ब्लैक पेपर भी डाल दूंगी और मैं थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल दूंगी, सिर्फ थोड़ा सा, So ज़्यादा नहीं. this time, fry it again, but you have to put 1 teaspoon of black pepper and 1 teaspoon of garam masala. Yeah, that's it. क्योंकि ऑलरेडी जीरा मैंने डाला हुआ है. Because she's already put zira in there.
What's zero in? Yeah, cumin seed. Is it? Yeah. See? Look. अब ये हो गया है, मैं इसको थोड़ा सा आगे कर लूँ ताकि आप लोगों को नजर आए। Well done. क्योंकि वहाँ बहुत होता है तो ये नजर आना चाहिए। ये देखें, अब मैं इसके ऊपर अपना जो मैंने एग स्क्रम्बल एग बनाया था, सॉरी वाला, अभी जो मैंने स्क्रम्बल एग बनाया था, अब मैं इन बर्तनों को धोऊंगी। मैं इस्तेमाल किया, अब मैं आहिस्ता आहिस्ता सिंक पे रख दी जा रही हूँ ताकि और नाफिया दोले. Yeah, so she's going to place the dishes slowly into the sink. She was going to say so she can wash them, but No, the I truth never is wash I'm them. going to wash them. No, always nafiya wash. I can put a little bit zira more, okay? I love zira in chicken fried rice. Yeah, zero is really nice. Yeah. And now मैं अपना मसाला भी डाल दूँगी। सारा जो Ooh, mashallah. vegetable है वो भी डाल दूँगी। Mashallah, sister. माशाल्लाह सिस्टर। अब आप ये देखें, इसको तो ऐसी मुंह में पानी आता है, ये देखें। So she's had the vegetable and she's just said, look, just looking at this brings water in your mouth. Yeah. अभी चिली ऑप्शनल है कि आप लोग इस पे चिली डालते हो कि नहीं डालते हो, लेकिन ये टोटली ऑप्शनल है। अगर आपको अच्छा लगता है तो 2-3 चिली ऐसे छोटे छोटे करके डाल दो। So the chili bit is optional. If you like chili, if you like your food a bit spicy, you can put 2 to 3 chili. Just cut them up into it. Otherwise don't need to. Oh, you don't need to. थोड़ी सी रेड चिली ऐड कर ले अगर कोई मिर्ची खाना पसंद करता है, नहीं तो ना करे। So you can add a bit of red chili into the mix if you like it spicy. Yeah, and अभी छोटा छोटा करके धनिया डाल दें। So just chop the coriander finely into the mix. ये मेरे फ्राइड राइस का तैयार करदा मसाला। आज मलीहा की एक फ्रेंड का चाचा और डैडी दोनों कोरोना से फौत हो गए और बहुत ज्यादा दिल उसके लिए उदास हो गया है। मिल के दुआ करें उनके लिए कि अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। अब ये मेरा मसाला तैयार, ठीक, चावल तैयार। अब आप देख लें कि मेरे चावल कैसे तैयार है। ओके, अब इन चावलों को के ऊपर मैं अपना मसाला ऐसे करके डाल दूंगी। डाल दिया और साइडों से उठा के ऐसे करूंगी, साइडों से। So bring the pan with the rice on the hob and then add the mix onto the rice and then mix by mixing it to how do you mix it? Just from the side, Yeah, from the sides. to the middle, like that. Yeah, so आपके with that kind of motion, आपके राइस टूटेंगे नहीं so that your rice और ये doesn't break. आपके खूबसूरत लश Wow. राइस तैयार है। कोई चखने वाला हो तो चख ले। मेरी एक डिश तैयार है लड़कियों, डिश तैयार है, नाफिया दिखा दो। अच्छा. और ये मेरा बार्ड हैंड है, कम ऑन क्विक। Beautiful, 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 beautiful. मेरी एक डिश तैयार हो गई है, चिकन फ्राइड राइस, लिटरली हाफ एन आवर में। और अब मैं एज यूजुअल सफाई करके आपको अब चिकन शाशलिक बताती हूँ। तो चिकन शाशलिक के मुझे चाहिए चिकन शाशलिक के लिए मुझे चाहिए सोया सॉस, ओयस्टर सॉस, लेमन जूस, hot pepper, sesame seed oil, vinegar, salt, corn flour का mix. How much corn flour? Just 2 spoon corn flour with 2 spoon water and dice किया हुआ chicken, only 1 big breast. Okay? सबसे पहले मैं अपने चिकन को एज यूजुअल, क्योंकि चिकन का स्मेल रहता है, अगर आप लोग चिकन को पहले फ्राई नहीं करते हो तो फिर चिकन का एक अजीब सा स्मेल आता है। सो सबसे पहले तो मैं चिकन को फ्राई कर लूंगी अच्छे तरीके से। काफी लोग अलग अलग तरीके से शाशलिक बनाते हैं, इट्स सो मेनी वे, दिस इज टिपिकल माय वे। मैंने किसी से कॉपी नहीं किया है, मैं शुरू से यानी 20 ईयर ओल्ड की जब थी तब से शाशलिक मैं ऐसे बना रही हूँ।
हो सकता है आप में किसी को गलत लगे, किसी को अच्छा लगे, पर ये मेरी तरह का शाशलिक है, तो आप ये मेरी तरह बनाएं, आई मीन मेरे वे पे बनाएं। अच्छा, चिकन जब ऐसे होने लगे तो नमक भी डाल दें, क्योंकि नमक इसके अंदर जला जाता है। Okay, so you put a bit of oil in the pan. Once the oil's a bit heated up, put the one breast of cube breast in there. And what else did you put? You put a bit of lemon in there, is it? No, but just fry it. Namac. Just a bit of salt. Just a bit of salt. और the big part डाल के big ball. तो मैं इसको फ्राई करके इस बॉल में निकाल दूँगी। So she's going to fry it. Once she's fried it, she's going to separate the chicken breast into a bowl. अभी मैं इसको निकाल दूँगी। 5 मिनट के बाद मैंने इसको निकाल दिया और एक बाउल में डाल दिया। So after 5 minutes of frying it, she's going to just separate. She's going to separate the chicken breast into a bowl. Yeah. और अभी मैं शाशलिक का सारा मसाला बनाती हूँ। And now she's going to proceed to make the masala for the shashlik. अब ये वही ऑयल है जिसमें मैंने चिकन फ्राई किया था, इसमें मैं डाल दूँगी ½ spoon ginger. So that's the same oil that she's made the chicken breast in, and she's add ½ spoon of ginger, 1 teaspoon garlic, 1 teaspoon garlic. I've just repeated the same English words. it's just chopped, okay? No paste, chopped. I want to Urdu ki hua hai. अच्छा, chopped किया है. Chopped किया है, chopped किया है. इसको मैं अच्छी तरीके से ब्राउन कर दूँगी. She's gonna just let it brown up. Yeah. So how are you lot finding Mum's recipes? A lot of you have tagged her, a lot of you have recreated her recipes. MashaAllah. And we really appreciate it. And by the way, congratulations Mama for reaching 10k on YouTube. And you're going to be reaching 10k on Instagram as well. All thanks to you lot. After this recipe, Yeah. I'm going to sit with Nakia Yeah. and answer all of your comments. Soon I break my fast. Inshallah, I'm sitting with Nakia to give all the answer for your comments. So it's loads of comments, which I take the screenshot and I'm going to comment. It's a couple of shout out. And inshallah, I'm going to do it. Guys, you've turned my mum crazy about you lot. She's literally Yeah. like... I was a successful business lady which only no business does it. And now I'm crazy about you girl. My mum's got a slightly bit of an obsessive personality, but it's a good thing because if she sets her mind to something, she's going to reach it to the peak. MashaAllah. That's my habit. But Allah help me. So अभी मैं 2 spoon tomato puree डालूंगी. 2 spoon मैंने tomato puree डाल दी है. आप लोग अपने हिसाब से डाल देना. अगर आपको ज़्यादा रेड चाहिए तो ज़्यादा रेड डाल देना. लेकिन मुझे इतना रेड नहीं चाहिए. मुझे मंचूरियन की तरह नहीं चाहिए. मुझे थोड़ा सा browny सा reddish सा. So Mum's put 2 spoons of tomato puree. She's just saying that if you want to put more in and you want your shashlik to be more red, Yeah. then you could put extra tomato puree in. But Mum wants a little bit red brown. Yes. अच्छा. अब इसके ऊपर मैं थोड़ा सा only 1 spoon, okay, no more than that. 1 spoon soya sauce, 1 spoon vinegar, 1 spoon सिरका और 1 spoon oyster sauce. अगर oyster sauce आपके घर नहीं है तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है. बस नहीं है तो नहीं है. So oyster sauce is optional. So if you have it, good. Okay. If you don't, hot pepper about ½ teaspoon क्योंकि ये बहुत hot होता है. और ये जो ऑयल है sesame oil, ये भी 1 sharsham ka oil. शरशम नहीं, Sharsham diya ma. तिल का ऑयल और थोड़ा सा लेमन. Til ka oil. तिल का ऑयल. शरशम is black seed oil. अब इसको अच्छी तरह से I'm sure sharsham is sesame oil. No. शरशम is not sesame. अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दे.
मिक्स करने के बाद अपना चिकन इसमें दोबारा डाल दें। So after you mix the sauces, just put your chicken in there. अगेन अपना चिकन डाल दें और इसको 5 मिनट के लिए इस सॉस में अगेन पकाएं। And then cook the chicken breast in the sauce for another 5 minutes. अच्छा, अब इधर एक बड़ा सा क्वेश्चन है कि हम चिली सॉस डाल सकते हैं कि नहीं। बिल्कुल, अगर आप हमारी तरह हो, चिली को ज़्यादा पसंद करते हो तो प्लीज़ चिली सॉस ज़रूर डाल देना। तो मैं थोड़ा सा, सॉरी चिली सॉस नहीं, चिली पाउडर, मैं थोड़ा सा चिली डाल रही हूँ और थोड़ा सा ब्लैक पेपर डाल रही हूँ बस, और कोई मसाला इसमें नहीं जाएगा। मैं इसको अच्छी तरह से 5 मिनट के लिए पका लेती हूँ, पर चिकन ब्रेस्ट बहुत जल्दी बनता है। So she just added a bit of chili powder and black pepper. It's just a question that people have asked her whether she can add chili powder into it, and the answer is yes. एंड चिली शाशलिक में भी कुछ लोग बहुत सॉस पसंद करते हैं, कुछ लोग कम पसंद करते हैं। I like it saucy. तो I love it आपकी saucy. मर्जी है, अगर आप ज़्यादा सॉस पसंद करते हैं तो पानी का इस्तेमाल ज़्यादा कर देना, पर कॉर्नफ्लावर डालने के बाद। Right, okay, so this is a point that you have to listen to. If you want your shashlik to be saucier, you can put water in there, but only after you add your corn flour into it. Yeah, no before. Why is that? मैं अभी इसमें थोड़ी सी ग्रीन चिली भी कर देती हूँ। As I told you, we love green chili. Why do we add the water after the corn flour? क्योंकि कॉर्नफ्लावर से पहले आप डालोगे तो कॉर्नफ्लावर थिक कर देता है सॉस को। Right. So अगर आप पहले डाल दोगे वाटर तो फिर आपको पता नहीं चलेगा। Okay. So कॉर्नफ्लावर के बाद डालो, क्योंकि कॉर्नफ्लावर आपकी इस पूरी रेसिपी को थिक करता है। अब आप अपने, मैंने एक शिमला मिर्च काटी है, एक आधा प्याज काटा है, थोड़े से 2 कलर की शिमला मिर्च है। जैसे कि आपको पता है मेरे पास आज कैबेज नहीं है, नहीं तो मैंने कैबेज भी डालना था और मैंने कैरेट भी डालना था, पर वो मेरे पास नहीं है तो वो मैंने ये डाल दिया। इसको भी मैं 5 मिनट के लिए अब बनाती जाऊंगी, तब तक मैं अपनी सफाई कर लेती हूँ। Yeah, so we're going to just keep this on heat for about 5 minutes, and we'll clean the place a little bit. अब 5 मिनट के बाद मैं इसमें थोड़ा सा अपने कॉर्नफ्लावर में चमचा हिला दूंगी, क्योंकि ये कभी कभी नीचे बैठ जाता है। Okay, so in the corn flour, what Mum's doing is mixing it with a spoon so that the corn flour can be mixed well and not sit at the bottom of the cup. और अब इसी मसाले के अंदर डाल दें और इसको जल्दी जल्दी हिलाएं। और नाफिया मुझे 1 कप पानी दे देगी, क्योंकि ये देखिए ये स्ट्रेट अवे थिक हो रहा है, तो हमें थिक शोरबा चाहिए, पर इतना भी थिक ना हो कि वो फिर बिल्कुल पत्थर की तरह हो जाए। So make sure you add more water into the mix, because the corn flour makes everything thick very quickly. Very quickly. और मेक श्योर कि एक ब्रेस्ट में सिर्फ आपने 1 स्पून या 2 स्पून कॉर्नफ्लावर डालना है, इससे ज़्यादा नहीं। तो जितना थिक आपको मसाला चाहिए उतना कॉर्नफ्लावर डाल दें। किसी किसी को बहुत थिक चाहिए तो बहुत कपल स्पून ज़्यादा डाल दें, अगर क्वांटिटी ज़्यादा हो तो ज़्यादा डाल दें, अगर क्वांटिटी हमारी जितनी हो तो फिर कम डाल दें। So just be careful with, just note what kind of consistency you want with the corn flour. If you want it more thicker, obviously add more corn flour. If not, then just add as much as we have. अब आप देख रहे हैं कि मैंने सिर्फ 1 कप डाल दिया है फ्लावर, लेकिन मुझे अभी भी ये थिक लग रहा है, तो शायद मैं इसमें और भी थोड़ा सा डाल दूँ। हालांकि ये सिर्फ 2 स्पून कॉर्नफ्लावर Water. क्योंकि बहुत ज़्यादा थिक शाशलिक अच्छा नहीं लगता, थोड़ा सा रनी होना चाहिए। तो मैंने इसमें 1.5, मुझे था कि मैं 1 कप डालूंगी, पर मैंने 1.5 कप डाल दिया। So Mum was just saying that she thought the consistency was still a bit too thick. So in total, she's put 1.5 cups into it. अब आप देख रहे हैं ना, ये शाशलिक ब्राउन सा है, रेड नहीं है। तो अक्सर लोग इसमें टोमेटो प्यूरी ज़्यादा डाल देते हैं, तो वो बिल्कुल मंचूरियन की तरह लगता है। So Mum just said that the colour of the shashlik is brown here, and that's because that's the colour that she likes.
But a lot of people, they like a red shashlik, like a bit like Manchurian, so they add more tomato paste. मेरी दूसरी डिश भी तैयार हो गई है। अब इसको मैं इस पैन में ट्रांसफ़र करूँगी और आप इसकी ये देखिए किस तरह से बना हुआ है, ये देखिए। तो इससे ना ज़्यादा थिक होना चाहिए ना इससे ज़्यादा ब्राउन होना चाहिए, और बिल्कुल रेड आपने नहीं बनाना, ज़्यादा रेड मत बनाएं, बस ब्राउन, क्योंकि शाशलिक ब्राउन सही होता है। ये मेरा शाशलिक तैयार है, ठीक है। अब इसको मैं पीछे रख दूंगी और अब बारी किस चीज़ की है? चाउमीन। चौमे की। सो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि चौमे के लिए मुझे क्या चाहिए। मुझे चौमे के लिए सबसे पहले ये वाले एग नूडल्स चाहिए, और मैं हमेशा मीडियम यूज़ करती हूँ। मैं हमेशा मीडियम ये, और मुझे यही नूडल्स ज़्यादा पसंद है, बाकी आपकी मर्जी है, पर एग नूडल होने चाहिए। कुछ लोग स्पेगेटी यूज़ कर लेते हैं, वो रॉन्ग है। तो मैं एक पैक डाल दूंगी, आप अपने हिसाब से देख लेना कि आपको इतना टू मच ना क्या। Yeah, I think that's going to be too much. Okay, Usually मैं we use 4, don't we? 4 यूज़ कर लूँगी और 2 रख दूँ, क्योंकि टू मच है, रोज़ा है, इतना नहीं खाया जाएगा। और ये मैंने बॉईल किया है वाटर, इसको मैं पकाती नहीं हूँ, बस जब तक मसाला बनेगा इस बॉयल वाटर में मैं इसको रख दूँगी। So the egg noodles, how Mum makes it, I think a lot of people know how to make the egg noodles, but you just add, the Sherwood egg noodles are pretty good. Add 4 of the slabs of noodles, and then just pour over the noodles. Just pour over boiled water over the noodles and place a lid on there. Mum doesn't really cook the noodles; she lets it just steam up and cook like that. No. Okay, अभी मैंने लिटरली 1 स्पून ऑयल डाल दिया है। इसमें ज़्यादा ऑयल नहीं डालना चाहिए, ओनली 1 स्पून। और इसमें मैंने थोड़ा सा जिंजर डाल दिया है, एज यूजुअल जैसे मैं करती हूँ। थोड़ा सा मैंने गार्लिक डाल दिया। ये जैसे ही ये ब्राउन हो गया, मैंने अपना चिकन डाल दिया। ये छोटा ब्रेस्ट है। Okay, so as soon as put the oil, and in the oil did you put a bit of garlic, right? Garlic and A bit of garlic and ginger as usual, and then add your chicken breast. How much chicken breast was it? Only 1 chicken breast, half, like full 1 chicken breast, half of 1 chicken breast. So you mean half a chicken breast? Okay. और इसके लिए अब मुझे चाहिए सोया सॉस, oyster sauce, vinegar, hot pepper, lemon and salt. And मैं हमेशा थोड़ा सा टोमेटो सॉस यूज करती हूँ, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। Tomato tin. टोमेटो सॉस का थोड़ा सा सॉस यूज करती So हूँ। she uses a sauce, the juice inside the tomato tin. मैं कभी कभी ये वाली चीज़ें भी ले लेती हूँ तैयार। अगर oyster सॉस नहीं तो मैं ये पैक भी डाल देती हूँ। आज मैं oyster सॉस तो नहीं डालूंगी, लेकिन ये टोमे मिक्स है, मैं ये भी डालूंगी। और ऑब्वियसली स्टिर फ्राई भी जरूर डालना होता है। मैं रेडीमेड यूज़ कर रही हूँ, अगर आप करें तो आप शिमला मिर्च, गाजर, ये इसको क्या कहते हैं मुझे नहीं पता उर्दू में इसका क्या नाम है। Cabbage, isn't it? कैबेज है, लेकिन उर्दू में क्या नाम है? बंद गोभी, ग्रीन बंद गोभी। So if you don't have your own, obviously if you're living in UK, you can easily have stir fries, right? Everyone's got. But anyway, if you don't have any access to stir fry, you can just chop up a bit of bell peppers, capsicum, cabbage, and carrots. And there's just a... अभी मैं अपना हाफ स्पून सोया सॉस डाल दिया। So she's just added half a teaspoon of soya sauce. One big spoon मैंने डाल दिया oyster sauce। थोड़ा सा सॉल्ट डालूंगी क्योंकि
सोया सॉस में भी सॉल्ट हो रहा है। 1 स्पून अपना हॉट पेपर डाल दिया। So she's add only a little bit of salt because there's already salt in the soya sauce. लेमन डाल दिया 1 स्पून। 1 spoon of lemon juice. हाफ स्पून विनेगर। Half a spoon of vinegar. इसको मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। और जो मैंने आपको कहा था कि मुझे थोड़ा सा टोमेटो चाहिए, टोमेटो ये चॉप टोमेटो 1 स्पून मैंने ये भी डाल दिया। So ये मेरी तरह की चाउमीन है। So 1 tablespoon of tomato, chopped tomatoes. मिक्स भी डाल दूँगी पूरा 1 सैशे। So she's just gonna add the chow mein mix that she's ये got. ऑप्शनल है। It's an optional thing. If you don't have it, it doesn't matter. जरूरी नहीं है कि आप डाल दें। इसको अच्छी तरह से सॉस एंड ब्लैक पेपर। So she's just put a bit of a teaspoon of chili powder and teaspoon of black pepper. This is my way of chow mein. ये मेरी अम्मी का वे का जो मैंने सुमैया आई गई है, तशरीफ ले अब गई इसके है। ऊपर मैं अपने सारे स्टिर फ्राई जो वेजिटेबल है वो डाल दूँगी। So how long did you simmer the? 5 minutes. So 5 minutes, and then you add the stir fry. Yes. Sumaya, I think you should start taking. But make sure don't overcook the vegetable. Vegetable supposed to look a little bit raw. Overcook नहीं होनी चाहिए। अपने नूडल्स को भी आप देख लें कि नूडल्स के साथ क्या हो रहा है। तो नूडल्स में ऐसा चमचा मारे और इसको थोड़ा सा स्प्रेड कर दें। So while the stir fry is cooking, make sure that you check up on the noodles to see how they're doing. Ask them how they are, how is their day. तबीयत कैसी है। इसको दोबारा से रख दें 5 मिनट के लिए, तब तक आपका स्टर फ्राई बिल्कुल तैयार हो जाएगा। So just put the noodles at the side for another 5 minutes. Until then, your stir fry will be ready. तो ये देख ले दूध में आपको नजर आ रहा है कि नहीं, पर मेरे स्टर फ्राई हो गए, मेरे नूडल्स भी हो गए। अब मैं अपनी नूडल्स को ये स्पैगेटी वाले चमचे से उठाऊंगी, ये नूडल वाले चमचे से पानी से निकालूंगी और फिर डालूंगी। आप इसको सिप भी कर सकते हैं। अगर किसी के पास ये वाला स्पून नहीं है तो आप सिप भी कर सकते हैं। So mom is just putting the noodles into the stir fry with some kind of special tool. If you don't have it, just sieve your noodles and put it in. तो मेरे अभी आप देखें मैं ये नूडल टूल से, ये टूल है कि चमचा है जो है, इससे मैं ऐसे कर रही हूँ ताकि मेरी नूडल टूट ना जाए। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप फोक से भी कर सकते हैं। और ये मेरी नूडल तैयार है। अभी ये इफ्तार तक इसी स्टीम में थोड़े से और पक जाएंगे, पर आग से मैं निकाल लूंगी और ये थोड़े से और भी गल जाएंगे। ज्यादा गले हुए नहीं होने चाहिए, जितने खड़े खड़े होंगे उतने आपकी नूडल नाइस होंगे। So make sure and nothing soggy in this chow mein. Yeah. She's going to put it off the hob and let it kind of, what do you call मैं लिड रख it? दूंगी इसके ऊपर, ये नूडल्स का नहीं है। मैं लिड रख दूंगी और इसको now give me the lid and let it steam in the lid until your सर्व करने से पहले आपको चाहिए कि आप इसको कम से कम 10 मिनट पहले इसको आप दम पे रख दें। इसी तरह दम पे रख दें। ये शक्ल तो देख ले आप लोग जरा इसकी। Wow. Yeah. तो इसको इसी तरह इसी स्टीम में रख दें ताकि ये और भी गल जाए। Don't serve it straight away. Keep it under the steam, under the lid for good 10 to 15 minutes. So it cook really proper but not soggy. I hate when the noodle is soggy. अभी मेरा सारा ये काम खत्म हो गया। अब चिकन चौमे तैयार हो गए हैं, मेरे फ्राइड राइस तैयार हो गए, मेरे शाशलिक तैयार हो गया। सुमैया ने बीच में गोता मारा और थोड़े से स्प्रिंग रोल भी बना लिए।
सो आपको आखिर में अपना दस्तरखान दिखा देंगे. तब के लिए अल्लाह हाफिज. टेक केयर. Give these to Chicken fried rice. Mina. Okay, simple. Give it to Mina. Apa dah lagu Give it chicken? to Mina. Give it to This is the chow mein. Maria, dah ucapkan. Go give it to Mina. This is a shashlik. Nah, shashlik.